jest kierowany do obrazu znajdującego się praktycznie nade mną, ale troszeczkę poprawa nade mnie. Pozwolę sobie właśnie teraz zarecytować wiersz autorki. A słońce i księżyc wędrują po tym samym niebie. Jestem córką księżyca. Moja skóra pachnie wiatrem, miękka jak rtęć, przelewa się pomiędzy gałęziami. Szczerze kły, wciąż tak bardzo boją się milczenia. I tylko rzeźkość nocy pomaga zaczerpnąć oddech. Kiedyś, gdy byłam kobietą, często płakałam. Rozczesywałam jabłonią śnieżno-białe warkocze, zachwycone kosy śpiewały pieśni utagaki, budując gniazda z czterolistych gałązek. Dziś na bezdrożach nocy rozpętuję burze moje, psy tropią twój ślad i plotą wieńce z chmury. Nawijam na palec pulsujące słowa i czekam, aż sprężyny czasu poranią wszystkie zegary. Zamieszkam w miejscu, gdzie stapiają się cienie, w którym rodzi się ciemność. Napęczniała i straszna usiądę pod drzewem jabłoni i pozbieram gwiazdy. Będę je strącać po jednej w życzeniach Tanabata. Jasnym kwieciem zakwitną w cichym odbiciu staw. Szczęśliwa rozsypię je pod twoimi stopami, gdy zobaczę, że w końcu nadchodzisz.